Нана, нана бохург хӀун ду хаийти хьуна? Нана, къинхетам бохучун масал ду хьуна, нехан меттана болх беш йолу. Амма бакъдолуш цхьаммо хам-м ца бо цунна къинхетамах, АллахӀ Дала Ша къинхетам бинчара а бен. Нана, иза къинхетаме бух бу хьуна, шайн къинхетамца масал хила лаьтташ йолу. Нана, оцу стигалахь долу седарчий шайн къеггина долу нур хьуна тӀетоьхча, ша мел долу олхазарш локхуш долу иллеш деккъа хьуна цхьаьна лекхча, дика хилла долу хӀаваъ хьан дегӀан хьажанца схьадолуш хилча, чайна буьртигел хир ма дацара хӀара хьуна догӀучуьнга хьаьжча. Анас дуьйцу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара минбар тӀе хьалаваьллачу хенахь, амин элира цо аьлла. Цул тӀаьхьа шозлагӀа хьала а ваьлла, амин элира цо. Юха цул тӀаьхьа кхозлагӀа хьала а ваьлла, амин элира цо. Цул тӀаьхьа охьахиира иза. ТӀаккха асхьабаша хаьттира-кх: «ХӀай Делан элча, ахь кхуза хьала а ваьлла, амин хӀунда элира?» ТӀаккха цо жоп делира-кх: «Суна тӀе Жабраил малик деана, цо элира: Ма дакъазавелла-кх шена хьалха ша цхьаъ хьахийча, цунна салават ца диллинарг». ТӀаккха ас амин элира: «Я АллахӀ, салават-салам маршалла ло ахь тхан элчанна Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». Цул тӀаьхьа цо элира-кх: «Ма дакъазавелла-кх шен ден-ненца Ӏаш вошшахьана ялсамане гӀур воцуш волу стаг. Ма дакъазавелла-кх шен ден-ненца Ӏаш вошшахьана ялсамане гӀур воцуш волу стаг». Ас амин элира. Цул тӀаьхьа цо элира-кх: «Ма дакъазавелла-кх Рамадан батте ваьлчхьана шена геч ца динарг». Ас амин элира-кх. Цхьамма ала тарло-кх: «Вай нана хӀунда дуьйцу да Ӏад а витина?» Ас эр ду: шеко яц ден мах лакхара хилар тӀехь. Амма делахь ненан мах кхин а сийлахь бу. Лекха сийлахь волчу АллахӀа боху: «Оха хьехна адамна шен ден-ненца дика хиларца». Нанас кийрахь лело и лазарца. Дуьнен чу а воккху цо и лазарца. И вакхош шуьра юхаваккха а бала ма беза цунна 30 бутт.